Okay, linis na. Si Laila Guru gamit ng motor 108. Number 18, number 525 kinsam ni Kakay nila Pidra. Saira Paco. DJ Kulot. Si Kwan. Charlotte. Number 2, kinsa ba to? Ano yung manakan ka na no? Taga-Sampuanga ano yun? Mura katungpig siya po taga-Sampuanga. Si DJ Kulot from Gimaras. Okay, buhi na, buhi. Here we go. Lah, saya rapa ko na kuna. Saya rapa ko. Hala ka, Charlotte Galrani. Hala! DJ Kulot to! Kakay nila Pidra! Hala! Natumbo! Hala! Nasirit na sana! DJ Kulot ikadwa! Wala yung si Laila! Allah! Tuwa na! Pagpaganan sila DJ Kulot, Charlotte Galrani! Okay, Kakay nila Pidra. Kakay nila Pidra na ikaw pat! Ay, si Kulot! Ay! DJ Kulot ikadwa! From Gimaras! Ayun na! Tuwa! Sila na! Wala DJ Kulot! Charlotte Galrani! Ikaw pat! Kakay nila Pidra! Ikaw pat eh! Charlotte ikatulo! Yan na! Lumag say! Maraming idol! Sarang ako! DJ Kulot ng Gimaras ko! Charlotte Galrani from Negros! Kakay nila Pidra from Malay Bukidnon! Garaming bakbakanay! Sambuanga! Gimaras, Negros, o Bukidnon! Hala ni Sirit! Grabe! Hala DJ Kulot! Gibayan si Charlotte! Yan bakbakanay! Woy! Asa na? Alright, Charlotte Galrani ng Honda Philippines. Hala! Natumba na sang isa ka ba eh! Saira pa rin! Nakasunod si DJ Kulot no? From Gimaras! Saira pa ako from Liloy Sampuanga! DJ Kulot from Gimaras! Charlotte, ikaw tulo from Negros! Kakay from Bukidnon! Asa na? Ayun na si Saira pa ako! Lumag idol! Lumag! Grabe DJ Kulot bay! Grabe bakbakanay! Ala na sirit na si Saira! Grabe DJ Kulot nakasunod ba? Woo! Grabe bakbakanay ito na Max! Wala pa rin na bago, Saira Paco, humahapaw. Grabe Saira Paco! Wala! Ala! Si Kulot nasa likuran na ni Saira! Ala ka! Sambuanga versus Gimaras! Bakbakan na ito na Max! Wipe lagi isap na! Wipe lagi isap! Ala ka! Mulang lalakog! Ala ka! Woo! Grabe! Galrani, Kakay nila Pidra ng Bukidnon.
Ala, nara. Grabe, Sarah. Wow. Ala. Ala ka. Charlotte, ika-akon. Ika-tulo. Kakay, ika-upat. Dikit pa rin ang laban. Si Layla, ika-lima. Ika-lima, Layla. Ano, grabe bakbakanay kulotok si Kwan. Sarah Paco, Guimaras versus Zamboanga. Ala, last lap, orange chicken flag. Ala, congrats, chicken flag. Yay! Congrats, Sarah Paco. First game mo, no? First hit naman eh. Woo! Engine kulot, nasa pangalawa, Guimaras. Woo! Grabe, pakpakana yung do. Grabe. Charlotte Calyarde, nasa pangatlo. Kakay, nasa pangapat si Kakay. Layla, ika-lima. Pasensya na, biglang namatay yung cellphone natin. Congrats.